Kardom don marli, neli S Ejang ahin pen. Nangtum arjulonglo kedi, non sodak ke-viral dut alamthe aputhak kedi. Nangtum chini tahai. Komane heloving pen angmum keding atum vang amatsi Thui-et Rongpipi aphan nep ponchek ma ingnam ajo pondet pulo bangso alam klarba nangpidunpo. Athe pi pulo ma pulo tangte news along ketheklong, Thui-et Rongpipi aphan ke angmum keding atum nep ponchek amatsi pondet. Si ahem asor aphan phone nangchingki kanglo. Neliphan ke lapuson lapusonlo, lasi nangrapdun tha pu labangso alamthe. Lasi la kadokave aphrang hala kepachethang picheng lapen karjulong cheng kiri dunvek atum aphan neli masapso video call pen hedi chingkipo. Lasi labangso ko-an ahok ma ahok he ma labangso akachingki setame don atum nang-arjudun pajudunnon. Labangso aphisi komat abangsi kechok komat abangsi chokche ma klardak pen neli nanglatum kadokave aphan nangpachini thupo. Lasi labangso video kecheng lapen kejut an nangkelang abang nangpapleng pidunnon. Neli ong ave mani? Kalang ha. Oi, ta, ta, ta. Kardom sir, kardom. Natsi do ma ho? Pitong klem ne di. Kali non non nangchingki longle loi loi lo si. Natsi dojoi ma pulo. Arnisi la hithi along nangtheklong rim rim. Amat ke klang rim rim, klang rim rim, ma natong damjui ne. Lalo. Anpar abang son son pipi birta lo non lo ho. Birta chala ke, dak arong pen abang ke lapu yo, nang ta chelonglo ta hai lo laso. Aphan kiri ta lip bom la. Lahai di. Lahai di. Alam abang ke neli ke bang pupu ora buturi la phone along ekdom chejengron lahai di. Anke vang ta apor ta avivi, lapu le jama si vang ta vangve. Ke nangliphan ta phone nang call ke mo belek apor si phone call po pu amatsi hedi. Non abang ke nang ke call. Mane kecheng pen kejut kepu koson alam ma pi he. Lapulo kedamtang 3 tarik ke mo arni lo kedi. Kalang lo. Laso arni, arni kangsam ta arlo 12 baje alom lam hem pen barlom chirai lang dei. Non apinan han pulo he. Ya apinan abang pulo, o dam nangne lo ti non ke judon rap atum korpi atum an ta bang helo dak picnic juji ongsar atum pen itum pen pen. Ok pini nam nam tang nele ha Langroi alongsi picnic dam pule. Pulam lo ya. Picnic dam pule apot ke nangnelo. Dam nangnelo. Kali ti di alom ya ji dam ho. Pat lengphit tiko. Lengphit. Lengphit amat dak Singarong la. Terang hem Tailor he. Pini roi dolo apinan abang phone chikuri lo choi lo bang ore ko. Oh, pini roi tang ti chot la. Si chithak le. Anke ako aphi kurin thulo meeting lo non lo. Ako aphi nang kuri dun thu abang ke, oh, yo nephan abang ke ba thom atum. Habit along nangpondet nangrapdun do. Kuri chek ma phone off chek lo. Laso phone off chek ma off chek lo, netum ke ahok ha habit tingkok amat rong isi amonit ke habit chitek. Temat Langroi ke tong ko-an ma tet tup lo yo. Tet tup lo di. Ke aja jo ta netum la tovar along kethe ketha ta keton bike ketum along an gari atum along an chiting dun lap lo. Longledetlo. Longledetlo. Anke la location pen langlo dak Chutiana Pathar riap along do dalam ni. Anke la dak pen ta ridun phuphe. Phuphe phuphe lo non phi bang pon. Ani pirthe abang ya pondet. Pondet. Je FIR direct puthot arni netum dak mo kani FIR thon lo. Pidamlo latum ta nangri pidunpo viral ke bostu ke menmen ma longle. All Assam a viral pen apotsi mo ke payu pensi nangklang. Si nang un kong le jo. Ante non abang ke koson jalo la bang ne kopine pathi ponji tangho nana rokom pu lahai pen a target pensi kenep pon ajat ma nanglitum kematha ke ante. Kopine arloso pen pinso pen apotsi pine aphrang pen chingki long amatsi aning kechedok nana rokom lahai pen amatsi dam linjui ba pondet lason jalo nanglitum pine ka suspect dam ke. Suspect ke lapulo, apinan abang Bangalore do, ningkan kethom dolo. Tame chevangbom tame, non kedamtang ningkan ta March chiklo si hadak Bangalore chedam thu la. Amat ke December 31st last, December arni ajo baji sirkep along lamsi hem nanglelo. Anke laso ijo, ako Hombar, kene Deobar arni ijo, ako Hombar ningve ijo. Ningve thom nang la ko hem chedolo. Tame arloso abang kaita la churudi chepher chokpo la earphone chelogailo. Ti mama pen pensi chingki kilo ne ta chinine ne. Ako dan chingki lo bon pu amatsi. Lang ding titi le di. Lahai pusi itum rong isi doubt lo je non ke laso arloso husband pen bangso pen chingki tang dolo. Kalang. Pathu ongli ongli. Anke non abang ke a phone nangchekurilo neke kopulo ma bari hem chepor nangveng chok neke vang un-elo. Ajo jo le nangponpo anerlo abang te nane sana pati joi ti ke ne nokan nang-et pu. Samo. Nokan etlo pu te court marriage pu ya le. Anke non FIR kepidam di poisa thokdam, leleji pu thokdam, delo non abang ke. Kali sante, long tin athap na pali ansi lahai aphrang phrang di. Kene la bija je aphrang phrang, marriage re aphrang phrang, message pali lapu pu tangka delo. Acha, ante isi hisap abang ke non ke ini abang ke, bang theklong tangte lang tema setame ini ke long-etlo hisap le hedi. Mane phone abang mate, dam ta chingki long la. Phone abang nangchecall lapu ya lo bo. Oh, la call dunlo amat waiting longdunlo he. Anke waiting pen halatum ta kene conference vandet amatsi chingki rap sa longlo. Chingki longlok di. Acha, ante hala, bang atum nangnep pon cheklo lapu mukthuklo pu ahut ke ante koson ro aniyom si phone nangcall longpoplo ante hala komat abang aphansi phone nangcall-lo laso ke. Nangkecall kali, apinan si kecall dunthu ya. Apinan si kecall dunthu ma long, puri dunchi. Chip chip ya. Oh. Anke hala pu abang phone receive amatsi anke nangchethan longpoplo ya le hedi. Akorte tu si kipa prang lo ta. Ansi lako ba ako conference ako lako aphan vanthu tu ya le. Kali hala kidnap pon ahut abang he. Kidnap pon ahut ke lapulo. Gari hum thom lapu lam lo ya. To, ba thom monit atum aphi anke gari alo thap pon thot. Thap pon thot. Anke ini ke chethan kanglong pu, phone pen nangchethan kanglong pu lo bo nang-nep pon pu ke. Oh, kene, phone kuri dunsi nangchethan longlo. Apinan si call dun ma? Apinan si call dun. Mane alam abang ke hedi. Neli arjubom pangthibom ta he. Mane puta bujiye, puta bujiye, koson yo mano pu ya le. Anke lapu ne rong rupa birta lo mai hu ta ekdom rik phrok lo. Amuka thui et Rongpipi ke lason ta ho, avedet ta ho pu alam le. Anpar ke hini abang ke. Anke hala news pen ne ta klang-etlo mati ong ya. Laso ke di Assamese ek ek ugra thekthe, number one, number two abang ke kapurhi ABC na purhi thekthe. Thekthe di. Bang purhi ke lelo ha inglong hala kahang no phuchong adorong PSO bukon te hang achi ni ta melo. Arleng alam lang thekthelo, Assamese lang thekthelo, English lang thekthelo, English alam thekthelo, Assamese alam thekthelo, matro Karbi alam theverlo. Tame. Ake, lason ubo pusitame signboard ani tar hamra chinilo ko. Ya, ke WhatsApp nangcheputhai plot lang, WhatsApp ta khuli lelo ko, chinilo ko. Ini la non at present la non nanglitum pen dorapet lapu ya ma rong ma belek lang? Isivetlo, mondoli ta mondoli isivetlo, rong ta rong isivetlo. Arjulonglo kedi donmarli atum, nanglitum la ko-an ma ahok, ko-an ma ahok hi abang nanglitum arjulong pemelo, lasi lasonthot alamsi ilitum non la. Hala non jitu kepa-viral det mate ilitum news along ketheklong lapen karjulong ta lasonthotlo. Thik lason thakthaksi kechengsi abang lalo. Thu-et Rongpipi ke amethang hem pen che-ubupsi avedet. Pulo bangso avedet alamthe abang ke ili kachinidam haladak kachethan ateng pulo tangte alang hongbar jui pen aphi apinan abang phone che-call dunlo, longdunlo. Longdunlo, anman ke labangso aphi abang ke alam koson ma pulo tangte Thoet Rongpipi abang chethanlo, nephan ke pangthek thekthe angmum keding atum nangnep ponchek masi ingnam jo nangpondetlo, nangrapdun noi, nangrapdun noi pusi alangli phone pen chethan tekang lang. Number isi, alangliphan kekanghu atum lapen kekidnap atum lapen alangliphan lapuson joborjosti pen hedi kidnap pon pulo tangte alangliphan kopusonsi phone nangpachingki longji a-chance kedo lang. Nangrapdun noi pu kopusonsi nangkethan dunji a-chance dolang. Nanglitum munthi tha, labang ke ahok kali. Ako number hini abang ke lalo, Thoet Rongpipi ke inut kilu thektik abangpi. Inut kilu thektik abangpi alangli ke Hindi ta thekthe, Hindi ta thekthe, English ta thekthe, Assamese ta thekthe, Nagamese ta thekthe, la kadokave a-language ta thekthe, matro methang Karbi alam ithenat si thekchot. Tangte kopusonsi angmum keding atum along le alangli keledun rok athe kedolo. De, lata chokche. Lapen ako aphi thu abang ke angmum keding atum alangliphan ingnam ojo pondet pu alangli chethan kangdet aphi phone switch off chek ra non puthot adap alanglitum puthot lapuso a-phone a-number along ketry thu ahut ke alangtum waiting si kelongdun. Waiting dun ahut abang ke puthot alangtum conference chevan thudet amatsi ako chingki thu long rapet. Ante Thoet aphan ke pangthek thekthe atum habit ingnam jo pondet pule rongso achor lapen apuriar atum kepari pachon tang pro phile ante ako non abang ke haladak a-phone along pen alangliphan alangli la apinan atum aphan lapen ala apuriar atum aphan kachethan thu abang ke non abang ke ajojo kosonlo, ajojo te nangpon anerlo lote hem thepo along nangbeng chok titi. De, ko-an ahok ma ahok he ma nanglitum nang-arjudunnon. Ana ajo lote nangponlok, anerlo lote hem thepo along nangbikok titi. Non abang ke ne nukan ta nangke-etpo, anke ladetlo tangte neliphan ke Kurmiris pu. Jo, lasonlo, mane biya pu. Kurmiris mondir along hedi, lapuson biya detpo. Tangte lake nanglitum arju peme tha, donmarli nanglitum manghu nangne, neli kepudamji pu abang ke, lapuson ahok he alam pen apot, ili Karbi Anglong mate ili Karbi hijan angbong ke chepachethang nangne. Nangli phodet lapen neli phodet tahai lo mene, setame alam pangthi peme le nanglitum ke social media abang pinon. Athe pulo tangte Karbi akhei atum ke lapuson loksi keklem, Karbi akhei atum ke tangka kehung pen ajok, apran ta chinghon he, amethang jeng jati ta chinghon he si lasonsi klembom, jo monit atum lason ongdung akhei atum abang ke nangchethan undetpo. Apotsi Thoet Rongpipi ke nanglitum jongsi ne non neli nangkethanbom ahut labangso video along nanglangdunbom pulo tangte, neli nangchoningri padikrimlo, ahem asor aphan setame nangli manghu nangne, lapen asomar aphan ta neli choningri parpiklo, apuriar don arap aphan ta neli choningri parpiklo, nanglitum manghu nangne. Thoet Rongpipi aphan ke angmum keding pangthek thekthe atum le dhorok apran karmuji aphan kopine joborjosti pen kenep ra ingnam jo kepon kali. Lake ahok he alam binong, lapen Thoet Rongpipi inut kilubu abang pulo, setame inut kilubu abang kali, reset, reset ajoine si angmum keding atum aphan ta chinilo. Non abang ke Thoet Rongpipi ke kilu kalilo, repik ajoine si amethang achor asomar lapen amethang arong rup kedo-an aphan pajok lukangsi, non abang ke dak ke kalili kalanglang pasunglo, pari patar liplo, non abang ke alangli ke akaprek akhei atum along lapen angmum keding atum along aphrang pen alangtum aning chedoksi chingkisi non abang ke kekatdunlo. Labang ke 100% neli nanglitum aphan thandaklo. Lasi kiri ta chepiduk nangnelo, ilitum ajat al budhi le klem seta labang ke longlelo. To donmarli, pini avideo abang la-an ta choklo. Mo ako apor kaprek le chetong thulonang. Lasi labangso ke viral det alamthe aputhak abang ke pini ke la-anvet lo. Kardom.